ingoma yawe niyogere abana b'abantu yarogeye. Ingoma yawe niyogere abana b'abantu yarogeye. Abana b'abantu ingoma yawe niyogere abana b'abantu yarogeye. Ingoma yawe niyogere abana b'abantu yarogeye. Ingoma yawe niyogere abana b'abantu yarogeye. Bwana sifiwe. Ashukuriwe. Amashimwe ni menshi cyane mfite umutima. Shukurani ni nyingi mfite mu mutima. Niko nayo kwa roho. Aho kantu nako ntugasiga. Bikirukanye n'ibihe byinshi twagiye ducamo. Kifuatiana na mambo mingi tumepitia. Si lazima ko mbivuga byose. Si vizuri niyaongee yote. Ndavuga make cyane. Nitaongea kidogo. Ayandi izina ry'Imana ikomeze rihabwe icubahiro. Ngine jina la Mungu lipewe sifa. Hari umuririmbyi aravuga ngo, kuna muimbaji ameimba akasema, wazangamiza mu gituza cye, atanikumbatia kwa kifuani chake, apoza amarira narize yose, atanipongeza. Bwana sifiwe. Undi arongera ararimba aravuga ngo, mwingine akaimba, chakutumaini sina, yes, muratubabarira cyari kirekire, ni siku mingi. Kubabona ni iby'agaciro, kuwaona ni ya dhamani. Ndabashimira ko mwaradusengeye. Ninawashukuru kwa sababu mmetuombea. Twabonye inkunga yanyu, tumeona usaidizi wenu aho twari turi, mahali tulikuwa. Mwakoze mu byanyu bike mwana mufite, mumegusa kwa yale mlikuwa nayo. Ariko turabashimiye cyane. Tunawashukuru sana. Imana mu ijuru baheze umugisha. Mungu wa mbinguni awabariki. Duhereye ku bashumba b'itorero, kuanzia kwa viongozi wa kanisa, Imana baheze umugisha. Mungu awabariki. Ndashimira umuryango wanje, tashukuru familia yangu, uhereye kuri Revera, kuanzia kwa reverend n'abandi bose na wengine wote. Imana baheze umugisha. Mungu awabariki. Bakuru banje, wakubwa wangu, barumuna banje, wadogo wangu, ababyeyi banje, wazazi wangu, bavyumva yuko twabashimiye. Tunawashukuru. Batanze amafaranga uko bashoboye, wametoa pesa venye walikuwa wanawezeshwa. Imana ibagire neza. Mungu awafanyie mema. Ndashimira umuryango wanje, umugore n'abana. Tashukuru bibi na watoto na mushiki wanje hano na sister yangu hapa. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Mwanyuze muri byinshi, mmepitia mambo mingi. Imana yumva yuko tuyishimiye kuba yarabanye namwe. Mungu ashukuriwe.
nzambura ikintu gishobora kundiza. Nzambura ikintu gishobora kundiza. Nakosa kitu yenye naweza tuma nilie. Kuko amarira yanje abakure. Lakini yuko mbali. Ariko ndabitegereje gusa numva ikiniga kiraje. Nimefikiria nikasikia na ntekereje no kumbaraga z'Imana yakoze. Nikiwazia nguvu za Mungu. Imana mu ijuru ihabwe icubahiro. Mungu apewe sifa. Reka ndangiza karimu nanigiye kuririmba. Acha nimalize hiyo wimbo moja. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, damu yake kuniosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama we, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Hari amafaranga nigeze kwitanga online. Kuna pesa nilijitoa online. Ndaba tinishikano nzahigura nyatangi. Nikifika hapa nitayatoa. Si nyinshi ni nkeya, si mingi ni kidogo. Nuko arizo nakumba nashobora kubona shitse hano. Nilikuwa naona nizenye nitapata nikifika hapa. Byari 2,000 sa amafaranga menshi. Ni 2,000. Ntabwo ndijenga, ndacyari muri nibikunda tuzongera dushima Imana. Ikiwezekana tutashukuru tena Mungu. Amashimwe ni menshi, ntashimwe nshobora gutanga ngo Imana ngo rinyuru Imana. Hakuna shukrani lile naweza toa. Ibyo ni bito cyane ku Mana. Ni kidogo kwa Mungu. Imana mu ijuru ihabwe icubahiro. Mungu apewe sifa. Sawa, karibu. Okay. Hari igitabo kiri muri Zaburi 125. Zaburi 125. No kuri 2. Hapo pili. Abafite Bibiliya bamwe mu nyiza numvirandemerere cyane basoma uwo murongo. Tusome Zaburi hapo. Reka abandi nabo bashima Imana. Hata wengine washukuru Mungu. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Mungu ashukuriwe. Haleluya. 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 Yesu ashimwe. Yes. Dushimiye Imana kuba duhagaze hano. Tunashukuru Mungu tukisimama hapa. Imana ishimwe. Mungu ashukuriwe. Kindi chongeyeho. Ya pili. Dushimiye Imana kuba duhagaze hano n'umuryango wanje. Nashukuru Mungu tuko hapa na familia yangu. Twuzuye. Tukijaa. Turi kumwe twese. Tukiwa sisi sote. Ubundi twari twuzuye ariko ntago twari turi kumwe. Tulikuwa wote lakini hatukuwa tunajaa. Dushimiye Imana kuba turi kumwe twese. Nashukuru Mungu tukiwa sisi sote pamoja. Imana ishimwe. Mungu ashukuriwe. Dushimiye Imana abanye n'umugabo aho yarari. Nashukuru Mungu amekuwa na bwana yangu mahali alikuwa. Inzira zose byaciyemo kugira ngo atugereho. Njia zote amepitia ili atufikie hapa. Imana n'umukozi w'umuhanga. Mungu ni wa ajabu. Kuba aje ari muzima nabisengeraga Imana. Kwa sababu amekuja akiwa mzima nimeombea Mungu hivyo. Akabwira Imana ngo uko yavuye hano ariko azogaruka. Nimemwambia Mungu vyenye alitoka hapa arudi akiwa hivyo. Nasenga nkabwira Imana ngo Mana hari benshi bazagera muri biriya bagashika bakava mu niliomba nikamwambia Mungu kuna wengi wanafika kwa nyakati hizo hawawezi wakarudi. Akashimiye Imana kuba agarutse akiri umukristo. Na nitashukuru Mungu kwa sababu amerudi akiwa mzima. Imana ishimwe. Mungu ashukuriwe. Shimiye Imana yabanye natwe mwaka wose n'amezi hejuru. Nitashukuru Mungu amekuwa na sisi mwaka mzima yenye imepita na miezi. Yaduhaye ico turya. Mungu ametupea chakula. Iduha ico tunywa. Akatupea
kunywa. ntabwo twigeze tudasa n'abandi hano hanze. Tukuwa kama wengine hapa nje. Shima Imana ahagaze mu muryango wanje. Shima Imana kubw'umuryango mwiza yampaye ngashakwamo. Nitashukuru Mungu kwa familia nzuri ile nimeoleka hapo. Imana iheze baramuhaje umugisha. Mungu awape mabofre baraka huko. Iheze baramukazi wanje umugisha. Hata sister in law. Iheze ababyeyi banje umugisha. Hata wazazi. Imana ibagirire neza. Mungu awafanyie mema. Ibyo bakoze nje sinabivuga wenda. Yale wametenda mimi siwezi nikayaongea. Gusa kuba mvukana nabo n'umugisha ukomeye nagize. Kizaliwa nao ni baraka kwangu. Nshimiye Nyatuza. Namshukuru Nyatuza. Imana izamuha umugisha. Mungu amubariki. Yambaye hafi. Amekuwa karibu na mimi. Yaramfashije. Amenisaidia. Ambera umujyanama mwiza. Akakuwa mtoto nyumbani. Ambera inshuti nziza. Akakuwa ntacyo nabona namuvugaho. Kuna mambo mingi naweza nikimwongelelea. Gusa Imana izamuheza urugo rwiza n'umugisha. Mungu amupee familia nzuri, hata amupee baraka. Shimiye itorero ryanje. Tashukuru kanisa. Mwatubaye hafi. Mmekuwa karibu na sisi. Tituvuze ngo n'ubundi mureke n'ubundi muzokomeze mutube hafi. Hatujasema muache mkuwe karibu na sisi. Mwatanze amafaranga yanyu. Mmetoa pesa. Hari benshi bagiye mu masengesho kubera ikibazo twari. Kuna wengi wameenda kwa maombi kwa hiyo shida. Hari benshi bibujije ibiryo. Kuna wengine wamejiachisha na chakula. Hari abatanze ibyabo ku bwacu. Kuna wenye wametoa mambo yao kwa ajili yetu. Nukuri umutima muzo ukomeze guhera. Hiyo roho mukae nayo. Kugeza kuanzia kwa viongozi wa kanisa hadi watoto. Tumewaona. Naranganirije. Mumeniongelesha. Mumba hafi. Mkakuwa karibu na mimi. Yesu ashimwe. Ashukuriwe. Shimima. Nitashukuru Mungu. Kubwa papa nubwo atari hano. Kwa baba hata kama yuko hapa. Papa yaraheruka kunsura mbyaye Kefa baje kumpemba. Alikuwa amekuja hapa nikizaa Kefa. Ariko ejo ndagira umutwaro. Hapo juzi akakuwa na hiyo mzigo. Cyo hirya umugabo ataraza. Last week bwana wangu wako amekuja. Araza aransengera. Akakuja akaniombea. Ntihaciye iminsi. Hakupita siku. Umugabo ahitaze. Bwana akakuja. Imana muheze umugisha. Mungu amubariki. Umubyeyi waje zari inshingano ziwe n'ubundi nari mbizi. Ilikuwa ni jukumu lake. Yaratuje. Ariko byabaye ngombwa ko haza kageramo wanje. Imekuwa ni lazima akuje afike kwangu. Agasenga. Akaomba. Simgenda mvuga umuntu abantu mu mazina. Sitaongelea watu kwa majina. Kile umenitendea unakijua. Imana ibaha umugisha. Mungu awabariki. Shimiye Imana kuba yarakuye papa Kefa ari ahantu. Nitashukuru Mungu amemutoa bwana wangu huko. Ngo yarari kumwe n'ibihumbi 20. Kulikuwa watu wengi. Ariko muri 20,000. Imana imukuramo. Mungu akamtoa huko. Imana ishimwe. Mungu ashukuriwe. Imana itokura umuntu. Hakuna mahali Mungu hawezi akatosha mtu. Ntekerezaga nkumva je biransisi. Nilikuwa nikiwazia imeniacha. Nikaenda kwa wengine nikacheka. Kavuga Semana wankuye ukigisha akwe kindi hejuru. Nikamwambia Mungu nitoe hiyo shida iko juu yangu. Ariko shimiye Imana ko ari umwongeri mwiza. Nitashukuru Mungu kwa sababu ni mchungaji. Jambo rimwe papa yakondaga kutwigisha. Kuna neno moja baba alikuwa anatufunza. Akatubwira ijambo ryo muri Zaburi 23. Zaburi 20:103. 23 aravuga ngo Uwiteka ni umwongeri wanjye. 23 baba ni mchungaji wangu. Shimiye Imana ko yandagiriyeho mugabo aho tutari turi aho abavyeyi batari bari. Nitashukuru Mungu amewachunga mahali walikuwa. Kamuzana ikamugeza hano. Ikamuleta ikamufikisha hapa. Bwana sifiwe. Amen. Ndashobora kuba nabatindiye ariko mfite amashimwe yuzuye umutima wanje gusa sinoyamara. Niko na shukrani imejaa moyo wangu siwezi yamaliza. Bwana sifiwe. Amen.
Shimira Imana yabanye nanje. Uyu mwaka wambereye muremure, wambereye nk'imyaka 10. Hii mwaka imekuwa kama ni miaka 10 kwangu, Shimira Imana. lakini ninashukuru Kwanza Mungu. nibwira ibyo ntobwira ababyeyi banje. Ninaiambia yale siwezi nikawaambia wazazi wangu. Mahali nimeoleka, mahali nimezaliwa, ariko ngapfukama nkabwira Imana ibiri mu mutima wanje. ninamwambia Mungu yale yako moyoni mwangu. Ejo bundi niho ariko tuganira n'umuntu. Hapo juzi tulikuwa tunaongea na mtu, ndamubwira ngo Yesu ni inshuti nziza. nikamwambia Yesu ni rafiki mzuri. Yale siwezi nikamwambia bwana yangu, ninamwambia Yesu akatenda. Yale siwezi ambia, nikamwambia Yesu fanya mambo hayo. Mungu amekuwa rafiki nzuri, amekuwa mzazi, amekuwa yote kwa uzima. Hallelujah. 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 Amen. Tashima Imana mu masengesho. Tashukuru Mungu kwa maombi. Ituro nzorizana. Nitaleta sadaka ya shukrani. Nzarizana. Mwami Yesu. No kugereranya nande Mana. Byose urabireba.